Dia juga mengatakan padanya bahwa perilaku nakal Boruto dan penghinaan terhadap gelar Hokage adalah karena keinginannya untuk dilihat lebih dari sekedar putra Naruto. バカ、ほかげになんか興味ないって言ってましたよ。 Memahami Boruto dengan lebih baik, Sarada memutuskan untuk membuat Boruto mengatasi sifat kekanak-kanakannya. その甘えた根性、私が叩き直してやりますよ。 Dalam pertemuan tertutup, Naruto memberitahu Kage lain tentang kejadian terkini dan kehadiran dimensi lain di dalamnya. サスケの姿がないようだが。サスケならもう立った。俺たちの任界が再び危機に直面しようとしている。 Dia memberitahu mereka bahwa Kaguya menciptakan Zetsu putih sebelum perang, sebagai persiapan menghadapi musuh besar. かつて俺とサスケで封印した家具や Kage yang lain khawatir tentang kapan musuh berikutnya akan datang, prihatin dengan kurangnya keterampilan bertarung di generasi berikutnya. あの白説はそもそも俺たち忍びがこの世に生まれるよりずっと前に作られたものだと判明したんだ。だとしたら一体何のために。家具やをも脅かすほどの存在がいずれこの世に現れることの暗示。ボルト？里の人々にどう説明すれば。未来は明るい方がいい。ええ。我々の時代ならまだしも。若い連中の実力不足はどこの里にとっても深刻な問題のはずだ。